Po paru dniach pobytu w szpitalu na Lindleya zostałem przewieziony na blok szpitalny więzienia mokotowskiego. I gdyby nie to, że wypadła akurat Wigilia, którą bardzo nieprzyjemnie spędzać poza domem, to prawdę mówiąc nie wspominałbym o tego pobytu tam na bloku szpitalnym specjalnie źle, dlatego że kryminaliści, wśród których się znalazłem, okazywali mi dużą życzliwość, szczególnie młodsze pokolenie. Bardzo były ciekawe rozmowy z nimi, jakiś nowy świat dla mnie, problemów, ich doświadczeń się otworzył. No i po Nowym Roku zasiadłem na ławie oskarżonych w procesie ursuskim. Jako pierwszy oskarżony, z pewną przesadą oskarżony o zorganizowanie strajku i kierowanie nim. Gdy wszedłem do Ursusa, strajk już trwał. Kierował nim komitet strajkowy, do którego uważałem, że nie powinienem wchodzić, gdyż o losach ludzi w Ursusie mają ludzie z Ursusa decydować, a nie ludzie z zewnątrz. Więc brałem udział w dyskusjach komitetu, ale nie można powiedzieć, że kierował, no ale wyrządzili mi ten zaszczyt, że jako główny oskarżony zasiadłem. Było to dosyć nieprzyjemne, bo jeszcze się źle czułem. Ale były tam też momenty po prostu komiczne, kiedy lekarz więzienny, pan Wroński, pytany przez sąd o mój stan zdrowia, przedstawiał mnie w ten sposób, że właściwie ja mógłbym w tej chwili wstać, obiec dookoła 5 razy sądy, wrócić tutaj prawdopodobnie bez zadyszki na salę sądową. No a mój adwokat, Jan Olszewski, mój adwokat i zarazem mój przyjaciel, robił co mógł, żeby mnie wyłączono ze sprawy ze względu na stan zdrowia. Co zresztą uzyskał.